pero pa hacer, pa lo de... 8:15. Que se lo estuvo curando y luego se lo vendaron y le pusieron hielo en la mano. Jueza, jueza del peso.